what's up guys? Ya, welcome back to my channel ya. Seragam bagus aja, tapi bagusnya nggak berkontribusi emang bangsat emang dia. Nah, sekarang kita ke sekolah anjing lagi ya. Ke sekolah anjing tuh, lorong-lorongnya loh. Biasanya kalau pagi-pagi ya, baru pagi ada tai. Emang anjing tuh. Nah, ayo kita jalan guys. Oh guys, kelas-kelasnya lihat kelasnya. Oh guys, warnanya hijau guys. Keren-keren guys. Ini apa nih? Gue tempat sampah guys. Sekolah gua doang guys, sampahnya kayak gitu guys. Lihat guys, no. Nih. Nah, ini lanjut guys. Guys, weh, jangan lupa Ivana Murti Azalia ya. Emang goblok lagi kita. Nah, ini selebgram nih. Nah, guys, ini selebgram nih guys. Tuh guys. Tuh guys, lihat hidungnya guys. Ke dalam guys. Ini kelotoran batal. Ini kedua turunan Ambon nih guys. Nih guys, tuh guys. Nah, bapaknya Nino guys. Oke guys. Dicari bapak lu juga. Yang mana? Roni yang mana? Kita ini ruang guru nih ini. Bro, mana? Oke, ayo kita. Wah, ada guru favorit saya guys. Masuk kelas saya terus. Ada guru favorit saya guys. Guru favorit saya tuh guys. Guys, itu guru favorit saya. Salim dong, salim dulu. Oh iya, saya dulu sama guru ya. Kita lagi ngomong. Wih, guys, nih guys, saya kita putar-putar lagi. Ya, di sini ya memang anak-anaknya kayak dulu dong. Nah, ini ada orang tapi nggak jelas. Tapi jangan. Tuh buat nanti live video. Kita buat challenge. Push. Guys, dapat coklat guys. Memang kelas bagus kan. Ganggu vlog emang kontol. Ayo kadit. Oke, oh iya openingnya lupa. Oke, karena gua berbencal terlintar, gua tuh welcome back to my channel ya terkontol anjay. Berang sempat berangkat ya. Nah, ini gua ini ya ibu kita. Yes, WhatsApp. You know. Ayo guys, kita turun guys. Nah, ini guys. Mana di sekolah kalian di tangga ada kaca. Ini kaca ini kalau dimatiin bisa Bloody Mary kita guys di sini guys. Bloody Mary. Wah, keluar kata ada. Keren guys. Beneran guys, keren pas saya. Jangan lupa subscribe ya guys. Ya lanjut. Nanti 200 subscriber ada giveaway ginjal. Iya. Sampai guys kalau misal sekolah itu emang jelek guys. Ya. Wah, ada Ivana guys, ayo kita ke Ivana guys. Biar kita bisa collab guys. Oke guys. Ada heran nanti. Itu anak-anak OSIS tuh guys, itu anak-anak OSIS. Mana anak OSIS nih, nah ya. Nah, ada YouTuber. Wah, guys. Ada YouTuber. Wah, ini dia. YouTubernya, wih gila itu guys, itu ya kalau saya collab itu, wah subscriber-nya langsung banyak ya. Nah, pakai gitu. Itu bisa kan guys. Oke gitu Pak, itu salam buat ibu gitu. Silakan salam tuh Bang. Syarat itu mama gitu. Apa kayak? Iya Bang. Malu dia emang bego bro. Nah, ini mungkin jelek banget ini. Nama Iqbal, hobi makan tidur bohong. Terus belajar wapang. Tuh. Orang-orang pada antri apa namanya? Baris kita mah kayak gini, emang tolol. Iya. Kita untuk sekolah. Taksinya mana nih? Kita semua oleh taksinya boy. Apa? Taksi. Oh iya. Masuk lu. Ya guys, udah jangan dibikin lagi. Ya guys tuh. Situ ada guru olahraga itu ya. Nah, itu kan guru olahraga kelas 8 ya. Kalau dulu saya kelas 7 tuh ada namanya Pak Sodikin, ngacang mulu guys. Nah, mana ketua OSIS? Nah, gitu, woi. Itu takjil guys.
19 tuh bagus ya, tapi yang kurang ajar cuma kucingnya. Kalau berak di tengah gitu. Iya, goblok memang. Nah, tuh. Ada orang jelek kok, pakai masker, goblok. Dia anaknya fotografer di Warjo. No, woi. Di mulutnya ada kontol, makanya pakai masker aja. Nah, ini jamet. Woi. Oh. Jelek, bro. Closing. Nah, ini orang baperan tuh. Jelas closing. Closing, sabar. Kita kantin aja belum? Ini terus sekolah. Tuh, sekolah. Woi, bantu woi, lagi nge-vlog. Berisik, emang goblok guys. Guys, mana ada di sekolah kalian ada kulkas gratis buat kita kan? Boy, lihat boy. Semut boy. Bagus kelihatan. Kulkas mana ada kulkas kalian yang semutan? Sekolah kontol emang. Loker nih bisa liburannya sih. Guys. Power. Ada bocah banget. Ada YouTuber juga guys. Oh iya. Ada YouTuber juga nih guys. Bocah wetpad ya gue nih berdua. Namanya Han Patyendra. Anjay. Sama Lu partai sama dia wushu dah. Iya. Iya. Nah, kalau ini namanya siapa? Kamu siapa? Nama IG, nama channel siapa? Joseph. Joker Smile. Pokoknya nama channel ini nggak kenal, nggak kayak gue, oke kan? Subscriber dalam satu hari langsung 20. Cuma gue doang. Atta Halilintar 4 juta 2 kan. Oh iya. Ayo guys. Cewek guys. Tiga. Gue beli tas, gue beli mat sama dia, tapi nggak dikasih, anjing. Oh my god, kasir. Woi, dikasih boy. Kaca boy. Kayak dia pakai masker, mukanya jelek. Udah jelek, kontol jatuh tolong. Keren guys, tuh guys. Kalian kalau punya Instagram gitu ya, follow 19cup. Kalau gue juga IG gue Mezra SRR. @19cup, @Fazasyaputra juga. Iya. Ya guys, kita lihat ini. Gue mau nih buat video unboxing. Anjay. Gue kan YouTuber. Oke, nah nih. Di sini ada cewek-cewek cantik nih. Lihat mukanya. Iya, cantik banget. Sayangnya dia nggak mau promote channel ini. Ya, cantiknya kurang gitu. Cantiknya minus gitu. Cantiknya minus. Coba dia promote channel gua, wow. Ada yang lainnya jelek semua. Gitu juga tuh masih. Ayo, Ini Malika ya. Ini lumayan cantik. Nah, yang lainnya udah jelek semua, ayo. Guys, Jangan video naro. ada cewek-cewek lagi guys, Iya. Friend. Sama. Halo. Nah, ini kayak apa ya? Ini kantin kayak lapangan, gede banget. Ya ini minuman paling enak. Nah, ini minuman paling enak nih. Not buat Instagram mah. Jaksel. Iya, di Jakarta malah. Iya, ini seru Jakser nih. Banyak nih. Satu video ini paling enak. Coba. Lu utang bayar 4 tahun juga bodo amat. Iya. Yang penting masih bisa isi bensin bakal rankingnya. Udah. Iya kan? Iya. Namanya juga hidup. Beli dong. Nah, beli dong. Oke. Duh. Guys, duit saya dikit buat kita. Contohnya. Kita hitung berapa detik ya. Setelah dia kasih duit, oke? Tuh 1, 2, 3, 4, 5. Hanya 5 detik. Gila. Hanya 5 detik. Anjay. Nih, karena saya beli juga dah. Mas sedotannya berapa ya? 1000 serau. Udah. Beli ini apa? 1000 serau. Itu apa? Udah bilu. Sedikit. Nah, tuh. Embernya gede-gede guys. Dibuat tapi cuma 5 detik guys. Hah? Enggak. Tadi yang tadi itu kepotong ya? Guys, mantap nih. Kita tinggal sirup nih. Sampai tumpe-tumpe. Oh my god. Tumpe. Jelas closing jelas. Quick. Bentar nih. Kita hidup. Nah, nih. Dan guys, tuh. Depan Makal Dudok yang bisa Sendiri. Jomblo. No lab.
bocahannya minum Q upgrade tinggi gitu. Anjay. Bocahan. Nih guys, tuh guys, kalau kita lagi main gitu. Taksi ini guys. Hai. Udah, sus gini, ada sial mana? Nah. Ini mereka apa? Kasih lagi ya, Bruno 3. Enggak, closing ya. Saya dari Dragon. Kita sign out, boys. Sign out. Oke. Salam putus, salam.